Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mike Qalobula. E qo Dei Misika Kaya. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena yakavi ni siga Vukelulu. Io. Right. Na ika24 ni siga ni vula o Epereli sa toso totolo sara tiko na gauna. Io. Au na vakabula tale tiko ga yani vei Rupeni vata kei Sylvia. Drau bula. E Manly Northern Beaches mai Sydney. All right. Kerea tiko me qai ratou boi nanumi tu yani ena yakavi vinaka nikua. Mai Vacoko, mai Naboro. Vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu, totoka na nomudou veiqaravi. Vinaka vakalevu sara Rupeni kei Sylvia. Right. Mai Manly Northern Beaches mai Sydney, Australia. Vei ira kece na luve i Viti era veiqaravi voli ena mataivalu ni Bola Tagane. Io. Ni bula vinaka vata tale kina vei ira na veiqaravi tu mai na veinuku vula mai Saina yai. Ka vaka tale ga kina vei iratou na qe qo. Io. Ratou sema tu mai, ratou sega ni dau calata. Dua. O Junior Success, dua na tacidratou, kena ikarua. Io. O Elia. Io, bula. Elia Racumu. Vakanuinui vinaka vei iratou na nomu squad. Io. Dou veitokani voli mai ena yakavi vinaka nikua. Dua na taro, na tukuna tiko na dela na veinuku mai Saina, o sa lesu mai kina. Voleka na iVola Tabu, raica, wilika. Vaga na vunau ni ko na qase, e? Io. Io. Turaga kei na marama, na noda ivunau ena siga vinaka nikua. Io. E koto ga mai na lesoni eda se qai lesoni oti kina, au na talanoataka mada na koro totoka ko Aceni. Ko Aceni e dua na koro rairai totoka. Io, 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 io. E toka ena dua na bati ni baravi qai mudremudre vinaka qai veiniu na bati ni baravi. E koro totoka dina ko Aceni. Io, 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 io. Sa vunau ko sa lai oti na vunau sa ra qai mai tuba. Io. Sa ra mai lululu na lewe ni vavakoso. Qase. Pu, totoka na ivunau, sa totoka. Totoka na koro, au mada ga noqu ka lailai me yacova noqu qase qo. Sa qo rogoci Aceni. Au sa qai mai rogoca tu qo na italanoa kei Aceni. Totoka vakaoti. Na laini ni lululu qo. Balavu. Balavu, mai muri sara tu mai kina o talatala qase sara ga ni wasewase. A qai ga mai o talatala qase a lulu sara vua. Qase. Io. Bula vinaka. A pasi sara ga na nomu vunau. Totoka na ivunau kei Aceni nikua. Io. Io, au via tukuna ga vei iko e dua na ka. Io. O Aceni e dua na koro rairai ca. Sa toka mada e delana qai vanua dravuisiga, io, koro rairai ca. E sega ni mai mudremudre, e sega ni mai mudremudre me vaka iko kaya tiko ya. Tukuna o koya, wailei talatala qai sa levu ga ka ra mai kaya. Io. Ko na ka ga ra mai kaya qo, au mai kaya tale yani. Ko ira a rogo italanoa, au nanuma ga de sa vunautaki Aceni sa lesu mai kina. Dela na veinuku mai Saina e. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na qe qo vei Josi Tuiniwasa. Mai, mai, dou bula, dou bula. Vei Elena Marama, sema tu mai qo mai Taveuni. Kei Lario Driver. Right. O Lena ena Bau Somosomo mai Taveuni. Dou bula vinaka. Dou bula vinaka. Ka dina ya? Io. Kevaka sa da mani tauvimate balavu tu, e? E, so. Se baci au kauta tale tiko mai na italanoa. Sega, io. Ia, vakasama vinaka. Ena rairai rogorogo lasa. Io. Ia qo e dua na reality. Io. Io. Eda kakua ni dredre vakasara vakalevu, eda vakasamataki keda tiko. Io, io, dina, dina, dina. Dua, kena ikarua, meda dau tiko vei keda na bula ni loloma, na bula mo dau vinaka vei ira na wekada. Donu vinaka sara ga. Baleta na yaco na gauna. Raica qo se bulabula vinaka, o se rawa ka. Right. O se tu dua na tuvu ka ni veiqaravi, o se tu vei iko na iyau. Ena yaco na gauna o na malumalumu. Right. Koya gona meda dau vinaka tiko baleta na gauna mai muri kevaka na mani leqa nomudou na. Io. Sa na sega ni dua ni veiqaravi. O cei me na qai Dua na kena vinaka tale. Sa leqa ga nomudou na, kauta tale mai dua tale na na. Ia. Kua na cata tale na durumu. Sega, e dua na kena vinaka me levu na luveda. Me kila me levu na, me ra levu na gone. Tukuna o koya, kakua ni sa leqa ga nomudou na, sa kua, sa kua, sa rauta sara tu ga. Kauta tale, kauta mai dua tale na marama, qai ca na durumu. Cava? Io, me levu na durumu. Sega, o kaya na binibini gone. Io, me levu na gone, baleta ni na yacovi keda na leqa vaya. Ra qai mai o ira mai veisiko, o ira na veiqaravi tu. Au nanuma sara na gauna se qai sa davo tu kina vanua valenibula mai Wainibokasi o noqu tata. Sa curu tu kina valenibula mai Wainibokasi, qai davo tikivi koya tale tu ga dua na qase ni tokatoka. Oi, rau vaveiwekani qori. Io. Davo tu o noqu father dua na siga, au lai yadravi koya tu na siga levu ya. Kidacala sa vosa mai o koya na qase ni tokatoka. Seru! O noqu tata o Seru. Seru! Io. A vava e gone? O iko e vica mada na luvemu? Vosa qo noqu tavua. E au na luvequ taucoko gone e ciwa. Kaya o koya, qori na vakaluveni vakalawaki ca sa na qo. Ui. Kaya o koya na qase ni tokatoka, qori na vakaluveni vakalawaki ca qori. Gone, vakaluveni vakalawaki ca vakacava ni sa ciwa na luvemu? Kaya o koya, kitaka vata kei au qo, e au na luvequ e 15. Ragone, a vaka na qito. A vaqo tamaqu vua, gone, o ka dina. Na luvequ taucoko e 15. Iko na raica tiko na veisiko ko qai tiko mai qo. Duidui gone, dua na siga dua, dua na siga dua. E a gona na ka au tukuna kina vei iko, kua na vakaluveni walu, ciwa, qori na vakaluveni vakaluti gauna. Vakaluveni vakamenemene. Io. Kitaka na vakaluveni me 10, 15 na luvemu. Ia, rogoca tu e taciqu. Io. Dua na siga, dua na gone qo koto mai dua na ka qo, dua na gone qo koto mai dua na ka qo. Isa, dua na turaga keitou tiko vata mai Lomaivuna sa mai leqa, turaga tau Tomasi Ripa, na wekaqu. Io. Qo, vakaraitaka tale ga o koya, o Tomasi. Rip. Ro Rip sa leqa. Oi. Sa qai mani vaqo vei koya, dua na gauna keirau gade mai, tukuna tu o koya vei keitou i vale. Vinaka me levu na luveda. Tukuna o koya, io, tukuna o koya, baleta, tukuna o koya, baleta. Qo, e qo sa wele tu. Tiko ra gone Mamakutu, tiko ra gone Vunisaka. Tukuna o koya, tukuna o koya, tiko ra gone Vuku, tiko ra gone Vunisaka. Tiko ra gone Yalomatua, tiko ra gone Yalowai. Tiko ra gone era dau kauwaitaka na soqo, tiko ra dau vakasavuliga. Koya gona, kevaka sa calati ka qo, iko na qai dua, kevaka mo dua mo vinaka sega. Kevaka me qai dua me qai vaqo, na mosi nomu qavo vaqo. E nona itukutuku o koya. Io, io, io. Tukuna o koya, na gauna qo sa vakila tu o koya na kena yaga, e? Kena vinaka, nona cakava na cakacaka ya. Right. Iko mada ga qori, kevaka sa na yacovi iko na leqa ya, tolu qo, e, tolu tiko. Yaga me na vica vata tale. Me nanumi tiko na gone se bera mai. Iko nomu plan tiko taciqu me vica? Galu. A cegu. 10 me tukuna ko tara matani. Iko se qai tolu tiko, e? Io. Tolu qori se lailai taciqu. Ia. 10 qai cake. 10 qai cake me 10 na gutu i tani. Kena dredre ga mo cegu. Ena veitokoni vinaka tiko na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu sa vakabula sara tu yani ena yakavi vinaka nikua ena loma ni nomuni benikana. Ena loma ni nomuni veivuvale kece sara. Ka tuvutuvu na vakayakavi, on tu na Viti FM 92.2 FM. Vakarorogo ka veidredrevaki tu. Dua na bula vinaka, e? Da vakayagataka tu na keda ivakayakavi. Qai on tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vakadredrei kemuni tu ena veiyakavi kece sara. Ena ba ni gunu yaqona, so se vodo tiko ga qo na basi, sa dodonu, sa dodonu makawa mo sa sobu va nomudou bus stop. A cava tale se vakavodo? Guilecava, guilecava qo na bus stop. Na vakabula tiko loma ni basi ni Voland, basi ni DCC qo, e cici vaka tiko ki Nepani. Io. Otioti ni nona tirivu na yakavi vinaka nikua. Right. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na pasidia ni basi ni DCC. Io. Gole tiko i Nepani. Ni rai ga va na iloilo cake, raici Voland ni dredre tiko kina. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci. Au na vakabula tale tiko ga ena yakavi nikua vei iratou na cakacaka tu qo ena yanuyanu ni saravanua mai na Namotu Island Resort. Dou bula vinaka. Vakabibi tiko vei keitou ena Marine Department, na kena iliuliu o Finau, o Maia, Sailosi, Muscat. Io. Kei na qase levu ni Marine, o Ulaiasi, kei na nona crew, o Male, o Edi, o Nabou, o Samu, dou bula, dou bula. Kaiwai, o Nasali, o Luke, Luke T, Luke R, vaka tale ga kina vei Nevote, o Arthur, o Kalani, sega tale ni guilecavi kina o neitou bausa, o Boe, o Sailosi, bausa qori. Na Togi. Right. Qo ga o Wani Tobe Waqiri, mai Serua. Debs, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. O Debs, vata mada ko tu vaqo vanua ni cakacaka. Qo sa qiritaki mai mo sa gole na koro mo lai tara dua ni tutu, tutu vakavanua. Me tutu cava, mo lai tutu noqu. Liuliu ni mataqali. Mo sa lai nomudou turaga ni mataqali. Turaga ni mataqali. Iko na biuta na cakacaka, biuti na watimu tu i ke, sa na qai, mo sa lai tara. Se ni rawa na veibiu. Ha? Se ni rawa na veibiu. Na mu biuti tina yavu tu ga qori lolobo, mo sa qai na koro mo lai tara na tutu, au sa na gole sara ni. Gole yani mo lai kana vatu. Sa ga uka, e? Io. Sa na yaco mai na. Au na vakasamataka bibi na itutu qori, baleta itutu qori e rawa tale ga kina na mate. Io. Kevaka e sega ni channel vei au, e? Io, sega, kevaka mada ga e channel. Sega, sa channel sara tu ga o koya. Sa channel, sa channel. Sa channel. Sa channel sara tu ga o koya, nomu ilavo sa tu va na FNPF, sa veve 50 na udolu. Levu ni bauxite, sa set tu na vale mai lolobo, sa ratou vuli vinaka sara tu ga na gone. Io. Qai sa cakacaka tale tu i Mine Pearl o tinai. Tinai yavu, sa qai tukuni mai vei iko na qiri. Iko mo sa gole mai na koro, na madigi ni turaga. Sega mai, sega tale ni qiritaki mai. Io. Eratou gole sara ga mai na turaga. Mai kerei sara ga vakavanua. Vaka ga ko mai caka mai mama. Sa qai mai caka tale ga vua. Vaka vaya. Au sa na vaqo e qase o se lala e tu qori me. E tu qori o se lala e dawai me kau yani. Keitou sa lesu mai vua na veitarogi vanua, na ituvatuva. Sega ni donumaki se lala. Sa na madigi qo sa madigi sara vei iko. Sa kena yaqona vata kei na kena kamunaga sa tiko qo e matamu. Mo sa datou mai gole na koro iko mo sa lai toro na itutu qo. Ka kecekece tiko i Suva, biu tu ga i Suva. Tinai yavu sa cakacaka tiko i Mine Pearl. A se tiko. Io. Au se bula tiko sa leqa na gone. Io. Au na gone au sa qai bulabula. Okay, au sa na qai vaqo. Au sa na kerekere, dou gole kina i Vesivesi. O toka qo tu qori me vasuta na itutu. Sa na qai caka vacava tia? Au sa na solia vei koya me sa tara na itutu. Io. Ni vasuta, ni o koya e lewa, e vasu ni na koro. Io. E lewa ga, tutu cava e tara. Tara mada ga ni tara ni yavusa. Sega, Kevaka o sa suka tiko na cakacaka, mo sa vodo tiko na basi, mo sa qai vale, ke sa donuya na bus stop e dodonu mo sobu kina. Io, io. Qirita na lali sobu qai nomudou. Okay. Lai raici iratou mada na veitinani, lai vakayakavi, kevaka qai via toso, lai gunu yaqona qai toso. Mo kakua ni vakataki ko na qase ni tokatoka qo. Io. Qase ni tokatoka qo, ko vodo yani vana minibus i Suva. Minibus stand i Suva, vodo koya. Dabe toka o koya sa kaci tiko ko na loading boy. Loading boy. No sorry, no sorry, vo e dua. No sorry, vo e dua. A rau qai vodo mai dua na veitinani. Veitinani qo e dua toka na luvena lailai na marama qo. Se gone se sucu, e? Wiliwili. Ia, qai ga mai rau mai dabe sara e sa i ko na qase ni tokatoka qo, vodo tiko loma ni minibus. Se qai vakarau tekivu ga vaqo me take off na minibus, sa tagitagi o gone. Oi. Tagitagi o gone, dau automatic ga vei ira na tinani gone ni dau tagitagi o gone. Sa via sucu, e? A mani buta sara mai tuba na sucu. Tavani sucu? Sa qai qo na sucu na sara, sucu i tinani gone sara. Sa buta mai tuba. Breastfeed tiko. Io, sa sucu, biuta sara mai tuba o tinani gone na sucu na. Sa tovolea sara me sa vakasucumi gone. Papa. O ko na gone, a qai ni qo na matai ni sucu i tinana, tagitagi tiko ga. Oi. O qase ni tokatoka. E dabe toka e yasana ni katubaleka ni minibus. Sa tere via rai o koya i tuba. Koya sa maqe, sa kiviti rau sara ga na veitinani. Oi, de via rogo na gone. Ia, na iqaiqai mai qo nei ko na qase ni tokatoka qo, koya me na sobu vana bus stop ko veibasai ko e toka i Caqiri. Valelevu. Race school. Ia, race school ga i tai. Me sobu i ka ko na qase ni tokatoka. Qai tiko mai na nodrau veivakasagai tiko mai o rau na veitinani qo. Me sucu o gone. Ia. O, sega ni malumu na tagi. Sega ni malumu na tagi. Tagi tiko ga o gone. Sega ni bera sara o tinani gone. Sobu, na cava tale o vinakata? O sucu sara, o sucu, ni sa via kana. Turaga ni tokatoka, dola wale na katubaleka. Sega. Dola katubaleka, rai vaqo i tuba, rai vaqo i loma. Sega ni via sucu o ko na gone lailai qo. Kurekure tiko ga, tagi tiko ga. O tina, na sucu i tinani gone tiko ga i tuba, me saga tiko me vakasucu me gone. Io, qase ni tokatoka. O koya sa teri me ko me rai vaqo, me rai vaqo. Sa sega ni sucu vaya, mutu ga biu tale loma na sucuna. Sega ni saga tiko na ko me kana o gone me rawa ni dula. Qai, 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 o, sa yaco mai vana cina, sa yaco vana cina i Samabula, me sa tai kina minibus, me sa gole mai vaqo na Kings Road. Sa tekivu me tai ki tale ga ko na qase ni tokatoka. E ra, mamemu. O vaqo e cava, e mamemu. Tai ki tuba, tai ki mai loma. Sa tai ki qo, me sa tai ki sara ga vei rau na veitinani. Oi, oi, oi. Me sa vakaraici rau na veitinani. Ia ko na katubaleka dola tu ya me burai tu yani tuba. A tai ki sara ga ko na qase ni tokatoka me sa, vakaraici na matana sa vakawawadra veitinani gone sara tu ga. De via keve na gone. Maremu. Lako, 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 lako tiko mai na minibus qo. Mai yaco vana vanua dodonu me sa sobu kina o qase ni tokatoka. Ia, ko na bus stop i Valelevu i Caqiri. Caqiri. Sa sega ni kacivi draiva o koya me kele na minibus. Sa wele. Sa wele. Sa wele. Wele cava? Wele o koya vana ka sa vakaraica tu qo. Vakatoka me dua na gone. Io, vakatoka me dua. Ko na gone qo tagi tiko ga. Tagi tiko ga ko na gone qo sa vosovoso tinani gone vana loma ni minibus sa domona i cake. Raica. Na baci tu sara qo moku tiko. Sa tu qori na sucu, sucu sara yani o kana mo moce, tiko lo. Lako, lako qo sega, na domo i ko na gone qo sa qai tagi tiko ga i cake. E yaco sara tu ga. Paso Hansen. Sa qai yaco sara tu ga vana bus stop e vei Hansen ni Kavala. Qai kidacala o tinani gone sa voso cake mai o koya na qase ni tokatoka. A ia cake na koya. Gone. E, gone. Papa. So, papa. Kua ni vakawalei nomu nana, kua ni vakacudrui nomu nana. Sucu. Sucu mai kana, raici au mada qo, vodo mai vana minibus mai Suva. Io. Dodonu mo sa sobu makawa sara mai Caqiri, au se vodo tiko ga qo. Au sa vodo tiko e memu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, e kavi tiko ni siga Vukelulu nikua, na ika-24 ni siga. Donu. Ai, donu tiko ni siga. Io, lewa ga. 24. Ka-24 ni siga ni vula qo Epereli. Right. Vakanuinui vinaka tale tu ga ena mua ni macawa eda lakova tiko yani qo. Na qito, rau na qito tale kina na Swire Shipping Fijian Drua, kei na timi ni Moana Pasifika. Io. Ena vakayacori tiko na qito qo mai na Churchill Park mai Lautoka. Bai qeta iko. Keirau ruarua. Oi. Io. Dredre Ga Mo Cegu i loma ni rara. A vo sara ga kemuni. Ke qai on kece qo se qai. Au, e dua gona. On na rua i loma. Keitou Dredre Ga Mo Cegu i tuba. E dua gona leqa, warai tiko noqu tikiti. Ko gona au a macawa sa oti au a kerekere vei taciqu. Meu lai sara Hurricane Sen, qai solia ko vei au e rua na tikiti. Au dabe tu e bati ni rara na grass. Oi. Keu solia ko vei au e rua na tikiti, au sa qai mani ko sureti tu e dua na gone yalewa. Keirau a gole vata tu yani. Au vakasara vei kemudrau tiko yani vana bati ni rara. Sa dina. Au baci kere tale tiko vua, e kere ni solia tale vei au e rua tale na tikite na macawa qo. Meu lai saravi Moana i Lautoka. O yau sega ni mo ili mai ina. Na gauna qo sa soli tale toka vua na kaukauwa ni kena soli tiko na tikite na gauna qo, Mike. Na neitou valewalesi qo, ra dau soli tiko mai na tikite mai na ka ni Super Rugby, o ni sa dau rogoca tiko na kena dau kaburaki, soli wale tiko so na tikite. Na itini mudu sara ga ni tikite. Ni mudumudu. Ni kena kau mai vei ratou na Super Rugby, ni kau mai valewalesi. Qai dau mai soli vua na vunilewa sara ga ni soli. Na nomu tukuna tiko na vica na siga sa oti, e oso na noqu messenger. Se vo na tikite, vakasamataka ratou sa kiu tu, sa ra oso tu mai matamata. Ni sa oti, sa sold out kece na tikite. Se lako ga mai na qiri, au vaqo isa, au na gauna vakavuvale qo. E lako ga mai na qiri, tukuni oso i loma, sa ra oso tale ga i tuba, lewe ni vanua, nona vinakata me ra vakatikite, me ra lai sarava na qito. Io, io, dina. Io. Sold out na tikite na siga. Au, e baleta ga na nona cala qo. Ni na vuta tiko ni solia wale tiko. Sa voli tiko mada vua na messenger ni Dredre Ga Mo Cegu. Sa mai voli tiko vua na ka ni Drua. Dua na ka via tukuna? Au via tukuna sara dua na ka, i taciqu. Io. Kevaka e dua na ka niu sa kerea yani vei iko. Io, soli. Io. Iko mo na solia. Donu vinaka. Baleta na kena dola na matanikatuba toka na mua qai mai ke o tua. Okay, au solia vei iko na digidigi. O tara na tikite se o tara na card? Card cava? Card ni veisaumi. Au vinakata ga na tikite. Oi, me vesuka nomu card. Okay, vesuka nomu card. Io, io. Mo rawa ni solia vei koya na iwiliwili ni tikite, cava ga e vinakata. Io, io. Ko na sega ni vinakata mada me na ka, ma tiko na iwasewase ni tikite. Io. Tiko koya na co. Co. Tiko koya na simede. Io, embankment. Io, tiko na embankment. O yau taciqu, kevaka i co se embankment, se vei ga na vanua, na mataqu ga meu raica na rara, meu sarava na qito. Io. Na duru ni cina. Duru ni cina, meu baci sarava. Io. Keirau na qai roro tiko mai. Io. Oi, sa drau kalougata. Drau na qai na siga cava, na taro levu. Au na qai tiko na Vakaraubuka. Discipline e Vakarauwai. Na cava o lai cakava na siga Vakaraubuka, Mikaele? Na qito cava na siga Vakarauwai? Set up na sound check, na rorogo me keitou na rogoca. Ka kece sa international level. Na ka me kua na karakaravi sa. Keitou tiko kei na macawa sa oti, sa iru tu mai Varakatuba ko dua na kai valagi. Oi, e cava e cakava? Sa rau. Ka dau so in the sound. Oi, o team, so then, right. Ko na Stones, Stones, na kabani. Sa vaqo, sa vaqo, sa rau rau qo. Ei, vakarau Mikaele. E cava, o Mikaele rau veikilai vinaka vata kei valagi. Isa. Me solia mai vei kedatou so na tikiti, soli wale me. Sa pasi ni siga, au vaqo vei koya, any spare ticket left there? Au vaqo, no, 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 no. Bus card. Au vaqo vei, au vaqo mai o Phil. No, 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 ko ni tata o tale keri Phil. Na laini qo e cici ga. Ia sa vakanuinui vinaka tu vua na noda timi levu ni Swire Shipping Fijian Drua kei na timi ni Moana Pasifika. O Viti sa, o Viti, o Drua sa tiko na kavitu ni tutu. E vica taucoko na rauni ni Super Rugby? A vakavoleka sara mai cava, sa via vakabeka qo e ono se lima. Lima na qito. Kena ibalebale, kedatou, io, o Crusaders baci druka tale na macawa sa oti. A tu sara tu ga e botona, full back tu o koya qo. Sa vakaraitaka tiko o Junior mai vale, tukuna o koya, ta, io, raica na nona lusi tale qori o Crusaders, io, koya sa na calata na quarter final. Quarter. Oi, ia a calati iratou vakadua na quarter final. Oti. Kena ibalebale sa na viavia boici Drua tiko. O Drua? Io. O Drua na gauna qo rau a tai tiko vata kei Moana. Sa dina. Ena 13 na poidi. O Drua me qarauni Highlanders vata kei Waratah sa rau toka qo mai muri. Alright, right. Ratou veivolekati sara tu ga. 12, 11. Ya me na qarauni o Drua. Kevaka ya ga me na qaqa. Me na qaqa qo vei Moana. Right. Ena siga Vakarauwai qo. O Drua me qaqa vei Moana. Me qaqa vei Moana. Qaqa na bonisi se. Qaqa, me qaqa na bonisi, toso cake tale yani. Io. Io, me qaqa. Double na bonisi, triple, e? Io, na dei tu ga na point. Qaqa ya vei Moana, koya me sa qaqa tale ga vei Reds. Right. Se Brumbies, me qaqa kina. Ya sara ni qai vakadeitaki koya. Io. Me saga tu ga o koya me qaqa. O Waratahs me mokuti ko Chiefs, io, me mokuti ko Hurricanes. Sa dina. Hurricanes, Hurricane ga, e? Ia, na, au via taroga tale dua na taro. Ni o iko sa gole tiko na ka ni Super Rugby voleka ni veimacawa, e? Ia, a cava lai caka qo? Qori o, ko ga iko tukuna, ko sa ga qo ena vunautaka wavoki ka, Dredre Ga Mo Cegu, isia. Ia. Ia. Au na noqu job number e loma ni rara, na vei interview taki, ia, na veitaba. Vei kemuni na wekada qai nanama ke ni qai vavarau toka. Ni sa gole na taciqu me kerea dua na kemu itaba se dua na nomu video, qai, ia, vakarawarawataki iko tu. Io. Right. Baleta ya ena qai mai biu ena Facebook page ni Viti FM, ena qai saravi iko vuravura. Ni o vakamacala tu kea. Ena noqu job number i ka. Sa qai vo ga tu. Io, iko, sa qai vo iko, me nomu iko na pouta ni after function, e? Io, baleta na wale, na mosi lako mai, na vuvale kece tu qo. Io, dina sara. Me interfere. You're right. You know me. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka sara ga nei Punjas, io, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au na vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua, vei Meli, o Lex, o Bill, sega ni guilecava kina o ratou na veitinani mai Waikete, mai Nakelo, mai Tailevu. Tinai Nimi, o Nimi vata kei Sisilia, sema sara tu qo mai Port Lincoln, mai South Australia. Keitou sa loloma sara tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na dau veivakadredrei tu mai vei keimami ena veiyakavi kece sara. Bye bye. Io, mai, mai, mai. Sa vuvalaka sara tiko yani na basi vale, na nomu tiko mo qirita na nomu bus stop donu. Mo na sobu kina, mo kakua ni tautauvata kei koya na qase ni tokatoka ya. Ni lai vakaraica tale tu e so tale na ka ena loma ni basi se loma ni minibus, calata kina na nona bus stop. Vakabula tiko yani vei Baba i Seremaia. Io. Sa lesu tale o koya ena vica na siga sa oti. Isa, vinaka. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi mai na tai ni vuravura qori mai. Na vakanuinui vinaka tale toka vei ira na luveda era mai dabeca tiko nikua na Lana. Vakanuinui vinaka vei kemuni na luveda ka vakatalai kina. Na noa nikua. Io, na noa nikua, bau talai kina na veitarogi eso, so sa vakacavari tiko ni qo. Right. Na term one examination. Caka tale tiko ga qo e dau yacana tu na assessment test, e? Right. Na nodra assess taki na gone ni cava e dua na term vakavuli, na cava soti era sa bau kila, na veika era vulica tu na loma ni term dua. Right. Dau caka e dua na kena test, ya na assessment test, ena veikoronivuli vei ira na gonevuli. Mai na Bunikadamu dau caka mai Ratu Luki na assessment test. E cava, keitou sega ni koronivuli ni matanitu? Oi, sega. Ia, ka kece, ka kece. Koronivuli ni matanitu ga assessment test, koronivuli ni lotu tale ga assessment test. Ia, wili kece kina na matanitu o Viti. Ia, ia. Kei na koronivuli ni tikina, ia, keimami dau. Sa dina. E cava na nomu, keitou bera? O, ko na kila leca vei Wainunu boy. Na vu ni noqu tukuna, noqu taro tiko yani qo, baleta iko ni o vuli mai Ratu Luki, qo first choice vei na koronivuli. Lomaivuna. Lomaivuna. Ia, baleta na bisinisi. Jinja. Ni tiko mai vaqo i Ratu Luki. E, first choice mai vaqo i. First choice, Lomaivuna High School. Ia. Ko ini se dau caka na choice, e? Ke se bera ni dua e cakava ya, tamai au. Ya mo drau kila. First choice. Na cava o choice tale kina Lomaivuna? Jinja. Bus to bus o ka. Io, bus to bus. Ya ga na BB. Bus to bus. Oi. Io. Io, keda ni da tu mai vaya. First choice. Suva Grammar, RKS, e? Marist, e? Marist, Nasinu. E, qo. Na Ratu Luki Secondary. Haya, io. Haya, io. Secondary school. Na first choice o kaya. Lomaivuna High School. Lomaivuna High School. Ko Cecirua. Tacirua bus. Paramount bus ga mai ka. Io. Tacirua bus e dogo. Ia. Koya ko na u raica, dua na gauna au raica dua nomu video, nomu a cavu Jinja tu se cava. Tu qo na make na kena ilavo. Bu, vacava. Oti sara ga qo, mai, oti sara ga qo. Ai, te, dei. Ke malemale ko sa rai na nona itavi ga na qo na ni challenge. Sega, na noqu itavi au na Wainimacake. Io. Na Jinja, mo na solia tiko na chaser. Au sa na masu tiko qo vakaukauwa me qai yacova na siga Vakaraubuka se Lotulevu me sa na vakadunia tale ga na kabani me datou qai vata i Lautoka na Drua versus Moana. A cava li cakava? O cei? Oi. Sa. Dua na taro vinaka sara ga qori. Sa na taro mo tu, au a kauti koya ga me loma ni vale. Io, io, io. Sa taroga tale o koya vei au. Na cava mo lai cakava na. E dua na kemu yaga mo lai qai. Na cava o lai cakava? Ia, e taro vinaka tale ga, tarogi au mai kina o taciqu. Au dau nuidei ni o tiko e saqu. Io. Ke sega sa na lai caka sara toka ga na Dredre Ga Mo Cegu, me tuvani dua na kena ituvatuva, ke sa vakadonui. Io. Loma donu ni rara. Loma donu ni rara me caqeti. Dou sa bula vinaka na gone ni Viti mai Swan Hill mai Victoria. Io. Na kena taba ni veiqaravi ena Fire District 18 Swan Hill Victoria. Josa Teki Vunimasi. Dou bula vinaka, dou bula. Bula re, veinanumi tale tu ga yani na Kanacagi, Dreketi, Macuata. Io. Vakabibi vei ira kece sara na Vueti Naua. Right. Youth Club. Eliki Naeke. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi nikua. Kei na koro tale ga o Komave, Baravi mai na Noa. Muchu, cola vina. Cola vina. Na Kanisewe family, qo ga. E na Druku family, e Seven Hill, right, mai Sydney, mai Australia. Vakijiu tu. Right. Io, au vakavinavinaka vakalevu, na vakanuinui vinaka tale tu ga na timi ni yasana vakaturaga o Bua. Qori na timi sa basika cake tu qo o koya na semi final. Fiji Fake. Fiji Fake. Timi ni na vanua championship. Oi. Cabe cake, vadruka na matimi ni Serua ena macawa sa oti. Rau mai tai, 8 kei 8. Sa qai mani caka na extra time. Io. Sega ni dua e vakai, sa qai soli na qaqa vei Bua me vaka ni tabaka na matanisi. Soli mai loloma. Sega ni soli mai loloma, mai Bunoca. Sa na ni waluwalu. Sa na semi final. Io, io. A vata kei na matatimi ni Vatukoula. Io. A vakanuinui vinaka tu na timi ni yasana. Alright. O Vatukoula, a cabe tale ga mai na matatimi ni Ovalau. Alright. Kei na matatimi ni, io. O Vatukoula, vadruka. Qo rau na sota vei o Vatukoula, Supreme, Supreme Park. Labasa. Na macawa sara qo? Macawa qo, Vakaraubuka. Vakanuinui vinaka tu yani vua na timi ni Bua, vata na timi ni Vatukoula. Dua na qi. Me kua ga na complain mai, kua ga na complain. Na matabua dau vatu ya, o ratou baki sa complain. Io, baleta o keitou, keitou cakacaka vakadodonu. Kena ikarua. Au sa vinakata me kau lesu tu nei Faustina. Au talanoa mada vei keda. Mai, mai, mai. Au nanuma sara dua na gauna sa ratou kauwai tiko na tabacakacaka ni bula. Na lailai ni gonevuli e vuli tiko vua na nodratou koronivuli ni tikina. Boni Kadamu. Sa mani tukuni me sa ratou qai mada mai me ratou mai soli vakasala mada na tabacakacaka ni bula. Na cava e rawa ni dua na program e tu vei iratou. Right. E rawa ni veivakauqeti vei ira na veiwatini. Me ra vakawa vakalevu, me rawa ni levu na gone. Baleta ni sa laurai tiko ni sa lailai tiko ga na gonevuli vua na nodatou koronivuli ni tikina. Tikina Wainunu qori. Na kena tauyavu na koronivuli ni tikina. Me ra vuli ga kina o ira na gone ni tikina. Qo sa ra qai tale vakayawa na gone. Sa laurai qo ni veve, sa 15 sara ga na gone ga ni tikina era vuli tiko na nodatou koronivuli. Sa dua na ka valoma. Sa qai lai qai mai o ratou na tabacakacaka ni bula. Sa mai vosa sara o vuniwai. Sa vinaka ni sa bula vinaka na lewe ni tikina. Wili, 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 wili. Sa ka talei kei na neitou tabacakacaka ni bula ni keitou mai vakamacala vei kemuni na so na ituvatuva me baleta na vakatubu kawa. Oso na hall. Io, oso na hall. Me rawa ni levu na gone e sa rawa ni ra vuli ga ena nomudou koronivuli ni tikina. Right. Dau keitou raica tiko na nomuni ituvatuva ni teitei ena loma ni tikina sa totoka sara ga. Sa teitei veicurumaki, na solesolevaki, na ka taucoko ni cakava. Sa totoka vakaoti na teitei. Veimataqali tei. Io. Ia sa dua ga na ka e via vakatututaka na tabana ni bula. Oi, nunu mena. Me sa dua na siga me sa ravi mada kina na isele vata kei na mataiva. Io. Me sa siga sara ga ni o ni cakava kina na cakacaka ni vakatubu kawa. Mo ni digitaka e dua na siga. A vakaraica o vuniwai na siga Moniti, sega. Sega ni dua e vosa tiko. Dua mada vei kemuni digitaka mai dua na siga, sega, era cuva tu ga. Tikina Wainunu, vakacava tiko? Qai mai na siga qo, siga qo. Oti ga sa raica o vuniwai ni sega ni dua e digitaka rawa tiko dua na siga. Sa vaka sara mai qo o vuniwai. Au noqu raica toka na macawa. Io. E via siga vinaka na siga Tusiti. Siga Tusiti me sa dau ravi kina na nomuni sele vata kei na mataiva. Me siga sara ga ni nomuni vakatubu kawa. Ravi ruarua na sele ni tagane, sele ni yalewa. Sele ruarua me ravi, me rawa ni na siga me sa dedicate-taki sara ga me siga ga ni vakatubu kawa, vakatubu kawa na loma ni tikina, me rawa ni levu kina, me sa na qai toso cake kina iwiliwili ni gone. Vakalailai sara ga, dua vei, dua nona taro na itukutuku sa tukuna ni a lavelegi sara dua na marama, dua, io. E vavei kemuni? Ia dua tale na taro. Ia, siga Tusiti, o ni sa tukuna mai qori, ia vavei kevaka e siga Tusiti, e gauna ni tauvimate. Io. E gauna ni tauvimate. Qai kida se bera ni sauma tale na vuniwai, sa vacuka o wati ko ga na marama ya. Io. Sa vacuka na floor. Io. Kua tale levu na vosa, sa tukuna ga o vuniwai, Tusiti, Tusiti. Ke tauvimate se dua tale na soqo, levu kece. Tauvimate se dua tale na ka yaco na Tusiti. Io, io. Sa tukuna ga mo vuniwai, Tusiti, Tusiti. A cava tale iko mo qai via lai saqata tiko kina. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Donu. Nuitaka ni o ni taleitaka na veidredrevaki ena yakavi vinaka nikua, ni sa dau wainimate vinaka. Vinaka, Tusiti. Ni ko dau tauvimate se dua na ka vakanananutaka tu. Io. Ni o dau dredre, e wainimate vinaka. Right. Ni nomu bula ena veisiga. Turaga kei na marama, sa na cava ke, qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. De Mesi Kaka. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena siga Lotulevu. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce. Nanuma tiko, Tusiti.